tervist seltsimehed, et 1000 kilomeetrit ja 12 tundi sõitmist hiljem ma olen jõudnud Lapimaale, täpselt ma olen siin Sodanküla kandis ja Suvilani on veel umbes 3 kilomeetrit, aga mõtlesin, ma tulen ennem siit läbi, et prooviks võibolla saab mingi forelli poisi konksu otsa ja viiks selle nagu hommikusöögiks koju, et kell on hommikul kell on 8:30 ja ma hakkasin eile õhtul 7:00 sõitma Helsingist ja magasin ka tee ääres 2 tundi ja käisin söömas, et nüüd ma hakkan kohale jõudma ja eks midagi rohkem midagi tarka rääkida ei ole, suht väsind. Õhk on 15 kraadi, tuul on kus juures päris külm tegelt. Suht paks pusa peale puhub läbi sellest, nii et tuhiseb. Aga noh, nii kui tuul maha rahuneb, siis siin on kohe plus 25 ka. Noored forelli tujuvad järgi, väiksid. Ma panin meelega vähe suurema lendi. Ujub siin nina hästi parmeid. Ja nüüd üks potentsiaalne koht. Jälgeid järgi ma ei ole väga ainuke, kes siin käib, aga... Vaata, mitu kalasid kohe minema panevad. Vaikselt juurid vaatad. Äkki mõnda näha. Kedagi järgi. Taas sealt tagant äärest tuleb. Koht on siis mulle nagu tuttav, et ma ei ole siin esimest korda. Ja tegelikult nii puhas vesi küll, et kui siin kala on, siis ta näeb seda lanti tervet jõe laiuselt või kraavi laiuselt ja tuleb sellele ka järgi. See kraav on siuke, et siin vahest on kala sees. Ja vahest ei ole. Kui ta siia sisse tuleb, siis ta on ikka päris aktiivne. Ilmselt ma siit sisse veel kukun kurat. Mingi kahlakatega liikuma siin. Kaalakid panna. Ma arvasin, et siin on kuiv. See, kuidas need sääsed söövad, siin on ikka väga hulln. Mul ühtegi väikest kala ka näha, kas see vesin siis tõesti nii külm. Praegult jaanipäeval. Tõua paigan olla ei saa. Seal käis pinnal või seal on niisama laine. Aha, näe vaikka ahven. Ahven ujub seal. Linda siin on. Otsi, et siin on kala.
Okei, see oli siis selline lühike ja kiire video, et käisime selle kraavi läbi ja see on siin kandis mõõduskala ja kutsutakse tammukaks. Ja see ei ole looduslik forell, vaid see on pandud siia sisse. Ja sellepärast neid saab püüda ka, kui on rasva uimega, siis on alamõõd 50 senti. Ja kui me läheme polaarjoonest alla poole, siis rasva uimega kala ei tohi üldse ära võtta Soomes. Aga selline on. Lapimaa väiksed kraavid ja need väiksed kraavid pakuvad alati suksed suht okei üllatusi. Aga kas midagi, siin on neid, mul on veel 48 tundi siin aega. Eks ma kavatsen veel külastada siin mõned jõed ja järved ja vaatan kust ehk ja veel mida saab. Aga noh, jutt väga ei jookse, kuna magand ei ole, sõitanud palju ja siis ma arvan, et siin kohal on paslik pillid kotti panna. Nägemist!